Sentala. Meglio osso, sex. Ma da sola. Selles vanuses sa veel tore, kui vanemaks saate varsti enam ei rõõmusta. Kuule, palju õnne äkki, tule, Tristan. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis Tristan, palju õnne sulle. Noh, võile ka. Ma tahan seda peaga. No nii, aga... Kas on või nii? Aga Tristan peab sõtsuile. Nüüd ma olen nõtke, nõtke proova, kes sõitab. Soovi ka üle kenne. Nüüd on selge. Tolika. Patsed! Mina, Tamar, Patsed! Ja nad on saanud. Kuidagi isandi! Ja nad ei rikku kaitse. Kuidagi isandi, siis ei saa üldse. Kuidagi isandi, ei saa üldse. Tango on ma nüüd. Kuva jälle. Ma tõin ainult marsipaani. Võid või? Tõin ainult lille. Mina tahan tõmba. Jagame nimelt lille ära. Nii, üks lille, kaks lille. Mina tahan tõmba. Mina tahan tõmba. Lissel ära pole suud peale. Tristan, Tristan. Mina tahan tõmba. Kui peab kuhugi kätte saada. Kellele see lille? Mina on ainult lille. Ma olen nii aluline. Mina on lille. Ja siis on nüüd jahu. Kui nüüd siis saab pahu. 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 Pahu